Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 31 tarík Julai 2024, buidbaror hóbor, ARC News hóboror sorihi. Mondu elahar Rohingya ókkolore Mog bagiye dóri lizar goi de, énolla Rohingyar activist ókkolor perecani. Arkanor zobinor uore, decittar uore ocánti soledde íbat Maimboumor perecani decittar. Arkanor Mondu cóoror Nakaka fañsottún farat boro hátiyar maredde íbat decittar ulustan. Bidecór hóbor. Folostinore hár thaimor mazé Turkir torfóttun modot gorí zaibar elan Turkir presidentor. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor Mondu cóorot asé de Hawar biloddo oinno Rohingyar farar bútottún Mog bagiye aiyóre Rohingya ókkolore dóri loigiyói de, íbar mazé 300 foijjonto Rohingya asé de ítalla buliyóre beca beci perecani zahér goríyore hoóiyoré Rohingyar torfóttun aiyédde énnanoddo Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun tarár Twitteror mazé beca beci perecanir sáte likíyore dec duniyaittún bisar tuaiyóre aiyédde yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror Rohingyar fara uegaror mazé din bodin hámela ókkol gorí aiyédde íbar mazé yó Rohingyattún beca beci luksan ói zargói de, énnanoddo Rohingya ókkolore dóri lizar goi de, éçe bútore gura fuain, dhoóñr manúic, beçiyain foijjonto cámil asé de, ennanoré yó report faa giyé. Julair 20 taríkor hálotor mazé Mondu cóorot asé de fara hudunor mazé Mog bagir torfóttun goliyóre beca beci Rohingya ókkolore dóri loigiyói de, ítarare aijjó foijjonto cántir torof loi wafes eri diyé de endilla report ó faa no zadde, énnanolla buliyóre beca beci Rohingyar activistor torfóttun perecani zahér gorí aiccé de. Éçe bútore Feri Rohingya Coalitionor zimmadar Roni Seleng saaboddo endilla aró Rohingyar activist ókkolor torfóttun perecani zahér goríyore aiccé. Arkan Rohingya Union, ARU director Mastor Razauddin saabor torfóttun nizor koumolla buliyóre bála torika loiyóre ham gorí zaibo de, ennanoré yó Twitteror mazé likíyore dec duniyar muúntun sáblai goríyore aiccé. Yián óiye de Rohingya activist Mondu report. Arkanor zobinor uore military councilor torfóttun cóor ókkolor mazé Maimboum gañçonor zoriya decitto ókkol din bodin Maimboumor cíkar boni aiyédde, íbar mazé decitta beca beci perecani asé de, énnanoddo Maimboum fúitte de ítarare wafes kissú thiañ military councilor torfóttun dabai ocúd goríbolla dilé yó índilla nokuladde, ennanoré yó report faa giyé de, énnanoddo ar dhákor torfóttun Maimboum fúitte de endilla manúic ókkolore hospital bótti goijjé de, éçe beca beci thiañ ókkol usúl gorí aiyédde, ennanoré yó Arkanor bútottun Western Newsor mazé report zanai aiccé. Endilla Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé beca beci cóor ókkolor mazé larái ókkol ói aiyédde, íbar mazé Maimboum ókkol gañçedde ítalla buli becbák Goa cóoroddo Cópur cóoror mazé ehónor thaimor mazé Maimboum ókkol beca beci fúçedde, ennanoré Cópur cóorottún ekzone Western Newsor mazé zanaiyóre aiccé de yó asé. Arkanor zobinor uore larái ókkol beca beci ói aiyédde, endinore joldittú joldi hól goríyore decittaye bálayi saá de, ennanoré decittattún ehónor thaimot beca beci zoruri óiye de, ennanoré yó hoóiyoré aiccé. Yián óiye de Western News report. Arkanor Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé asé de Nakaka fañs thaim óde ennanorttún boro hátiyar ókkol maijjé de, íbar mazé decitta Mog fañs zon gáil óiyoré aiccé de, ennanoré Mondu cóorottún report di aiccé de, ennanoddo Mondu cóoror mazé asé de Athingin Taya Rohingyar fara dó oinno fara ókkolor mazé yó beca beci hámela ókkol gorí aiyédde, íbar mazé Julai macór 28 taríkor hálotor mazé yó endilla boro hátiyar ókkol maijjé de, íbar mazé Mog fañs zon beca beci beci noromor sáte zohómor gáil óiye dé ennánore yó Mondu cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé becá-becí larái ókkol óiyoré aiyé dé éçe bútore. Endilla Arkanor zimmadar hísafe adai goré dé zimmadaror gór ókkolor uore yó hámla ókkol becá-becí gorí aiyé dé ennánore yó ripót di aiccé. Yián óiye dé Mondu ripót. Folostinor Gázar mazé Israilor torfóttun din bodin hámla gorí aiyé dé ibár mazé becá-becí Folostini manúic ókkol cóhid ói zargói dé, dó Folostini maincór cisbís ókkol luksanot foóñsor goi dé ítalla buliyóre Turkir Praim Ministar Erdoganor torfóttun becá-becí perecani zahér gorí aiccé dé ennánot dó Turkir torfóttun hár thaimor mazé Folostinor maincór fúañti táki zaibou dé ennánot dó bálayi torikar sáte modot gorí zaibou buliyóre yó Folostinor torfóttun foóñiccé dé zimmadar ókkol loiyóre Turkir torfóttun dolo óiye dé boiçók íbar mazé hoóiyoré aiccé dé ennánot dó endilla Turkir torfóttun bálayi torikar sáte Gázar maincólla buli modot gorí zaibou dé éçe bútore Siriya, Azerbaijan, oinno dec ókkoló cámil óiyoré bálayi torikar sáte Folostinir manúic ókkolólla buli modot gorí zaibou buliyóre yó hoiyé. Israilor torfóttun din bodin hámla ókkol gorí aiyé dé ibár mazé Folostinot asé dé dukkíta kemor mazé boro hátiyar ókkol foredde ibár mazé din bodin Folostini manúic ókkol cóhid ói zargói dé ennánore zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla buliyóre yó elan goríyoré Turkir torfóttun hoóiyoré aiccé dé ennánot dó Libanor Hizbullar torfóttun dó Hamasor torfóttun ó endilla becá-becí toiyari loiyóre ehónor thaimor mazé tará redi ói asé dé ennánore yó Libanor Hizbullar torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Endilla ehónor thaimor mazé Turkir decítta ókkolor torfóttun ó Folostinor maincór uzu said roiyé buliyóre yó Turkir Praim Ministar Tayyip Erdoganor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Turki Folostin ripót. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.